te kuiˬ awˬ hk'aw lo, Iˉmaˍnuˍtuˍ maˇ lo, ngaˬ geh teˇ geh, ngaˬ geh teˇ geh Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ. Nawˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ k'o, nawˬ geh teˇ geh yawˇ chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chehˇ taˍ ve yoˬ, chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ geh teˇ geh Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ, Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ. Nawˬ geh teˇ geh, nawˬ geh teˇ geh Yeˍsuˆ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ geh teˇ geh Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ, Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ. Nawˬ geh teˇ geh, nawˬ geh teˇ geh Yeˍsuˆ chehˇ ve, Yeˍsuˆ chehˇ ve, Yeˍsuˆ chehˇ ve. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Iˉmaˍnuˍtuˍ maˇ lo, ngaˬ geh teˇ geh, ngaˬ geh teˇ geh Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ. Nawˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ k'o, nawˬ geh teˇ geh yawˇ chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chehˇ taˍ ve yoˬ, chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ geh teˇ geh Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ, Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ. Nawˬ geh teˇ geh, nawˬ geh teˇ geh Yeˍsuˆ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ geh teˇ geh Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ, Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ. Nawˬ geh teˇ geh, nawˬ geh teˇ geh Yeˍsuˆ chehˇ ve, Yeˍsuˆ chehˇ ve, Yeˍsuˆ chehˇ ve. Nawˬ geh teˇ geh Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ, Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ. Nawˬ geh teˇ geh, nawˬ geh teˇ geh Yeˍsuˆ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ geh teˇ geh Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ, Yeˍsuˆ chehˇ-oˆ. Nawˬ geh teˇ geh, nawˬ geh teˇ geh Yeˍsuˆ chehˇ ve, Yeˍsuˆ chehˇ ve, Yeˍsuˆ chehˇ ve. Nawˬ geh teˇ geh Yeˍsuˆ chehˇ ve, Yeˍsuˆ chehˇ ve, Yeˍsuˆ chehˇ ve. Awˬ lawn peuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw ngaˬ hui ha pa hiˉ maˬ teˇ maˬ ve awˬ lawn peuˬ teˇ shiˉ shiˉ nyi bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw lo hk'a gaˬ la taˍ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui online hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Ha pa awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ shiˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh haꞈ yuˬ k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, online hk'aw lo chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ le le te laˬ jaw meuˬ ve hk'e le, hkaoˍmonˇ leh a pehˉ meuˬ g'uiˬ htaꞈ gu taˍ leh teˇ geh loꞈ e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ meh. Leh bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hk'e cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui shiˉ k'aw ji yehˬ k'a bon lawˬ ve teˇ hpaˍ ca cawˬ la ve teˇ yanˇ, chaw maˇ laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ baˬ lo maˇ kaˇ ve teˇ hpaˍ laiˉ pawˆ hpehꞈ taˍ ve yoˬ le. Haˍ kuiˬ chi teˇ maˬ htaꞈ g'a ponˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui shawˉ mawˆ loˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui suhˍ nawˬ hk'aˇ lo chehˇ ve uˉ yawˇ shuˆ leh dawˬ meˍ seˍ hui ve yehˬ k'a le JBL shawˉ mawˆ nyiˇ shiˍ vuiˬ taˇ laˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi ve htaꞈ yuˬ k'ai leh chaw maˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo leh chaw maˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi ve htaꞈ yuˬ k'ai ve awˬ hk'aw lo yehˬ k'a bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Taˇ naˇ luˬ laˇ ve Yawˇshuˆ lehˬ Meˍseˍ ve yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ bon yaˇ shiˉ yaˇ chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ g'a shiˍ g'a mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ meunˍ hkawꞈ hiˉ hk'e lehˬ gaˬ tuˬ ve yoˬ hehˉ htaiˇ hpu le. Chi pa taw, awˬ hpfuhˇ chi ma ma hk'aˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo taˇ naˇ luˬ laˇ ve yehˬ k'a htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui shiˉ k'aw ji bon lawˬ ve awˬ ti teˇ hpaˍ, shiˉ k'aw ji k'oˆ ve chi awˬ mawꞈ k'aw meuˇ lo nawꞈ e leh yaw a ve tawˇ hkawˇ le hteˇ k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon lawˬ ve teˇ hpaˍ te laˬ chehˇ ve le, ha pa nyiˇ shehˆ maˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ laˬ hk'e suhˍ chi yehˬ hpaˆ hk'e gaˬ la chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ cawˬ taˍ sheˍ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh yehˬ k'a bon lawˬ ve teˇ hpaˍ te k'ai tuˬ ve cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e yehˬ k'a bon lawˬ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, haˍ kuiˬ cawˬ ve awˬ yanˇ, a shu yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ yanˇ leuˆ tcuh ve teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw, le hk'awꞈ zuh la ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a peu-eˬ yehˬ k'a bon g'a lawˬ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law leh te laˬ chehˇ ve hk'e le. Yehˬ k'a bon lawˬ gaˇ ve awˬ nyi aˬ leuˆ a ve pa taw, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yehˬ k'a maˇ chaweh hk'aw lo g'a lawˬ taˉ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ maˬ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ve g'a k'o, shiˉ peuˬ shehˆ nyi leh awˇ nyi lehˬ ngaˬ hui awˬ yanˇ cawˇ cawˇ te laˬ chehˇ ve, a sehˍ laiˉ te laˬ chehˇ ve pa taw, oˇ ve awˬ yanˇ yuˬ ve k'o, ngaˬ hui awˬ shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ suhˍ g'aˇ ve chi pehˬ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve awˬ nyi maˇ heˆ leh, meh meuˇ maˇ na shiˍ htaˇ te ve leh awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ nyi teˇ hpaˍ k'o, teˇ kaiˍ tiˉ cawˬ k'o, ngaˬ hui shaˍ shaˍ ma hk'a peu-eˬ k'awꞈ g'aˇ suhˍ g'aˇ cawˬ ve hk'a peu-eˬ k'ai leh a ga ha lehˬ leh bon lawˬ ve htaꞈ te k'ai chehˇ, te laˬ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e te kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ maˇ heˆ le. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve haˍ kuiˬ teˇ maˬ ca cawˬ law. Oˇ ve chi haˍ kuiˬ maˇ heˆ awˬ le. Ngaˬ hui shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ laˬ leh bon ca lawˬ la ve pa taw, Liꞈ hpu g'a piˇ ve mehˬ k'oˆ ve awˬ liˇ maˇ cawˬ.